Nan dam ṭha hna maw? June ni 12 zinglei thawngchimnak kan tong ṭhan hna. Tuzing kan ruah ding pawl he nizan tini zadar le sisi kahdohnak ah Chinland cozah ralkap CDF Tungzang nih zadar sakhan an lakmi le hriamnam an lakmi pawl Zadar lei media nih anmah nih an lakmi bantukin an langhter i cu lawng si loin sac ralhrang media nih zadar lakmi bantukin a langhter ve. Mipi nih nan zum sual lonak hna tuzing ah fianternak ka van tuah te lai. A pahnihnak ah tuzing kan ruah dingmi cu Tungzang peng ah Pah ei sualnak in tualchungmi nu pakhat a nunnak a liam tiah thawng kan theih. Pah timi cu ramtang ummi pawl pah ti hlen cu zeitiah min ka thei ti lo. Tahchun ah patlung hei ti pawl maw, paleng hei ti pawl mah bantuk ei sualnak in Tungzang peng ah Tungzang peng minung pakhat tualchungmi pakhat nunnak a liam timi kha thawng kan theih. Mah kong he pehtlai in atu le furpi si mipi zeidah kan ralring a hau timi kha tuzan lei ah tuzing ah ka van langhter chih te lai. A pathumnak ah Hakha Strategies cu Division 99 i Division Commander ah sac nih an thim timi kha thawng kan theih i sac ralbawi an thlen kong le an dirhmun ka tuzing Hakha kong he pitlang ka langhter te lai. A palinak ah kan ruah te ding cu PLA PAL People Liberation Army nih sac vanlawng an thlakmi ah a khaltu pakhat a mongtu A thih tiin an fehter nain a hmun ah ruak pali an hmuh. Tualchungmi an i tel kho timi kha thawng kan theih i mah kong he pehtlai in fianternak ka van tuah te lai. E tuzing kan ruah dingmi hi pali te lawng si lai i a sau lem lo. Lawngsau te ngeih khawh nan zuam te lai. A herh timi lawng te kha ka van chim te lai i E thawngpang chung kan lu hlan ah ka chim tawn bantukin nifatin Laiholh te thawngpang theihpi nan duh ve ahcun kan YouTube channel hi subscribe tuah u. Subscribe nan tuah ahcun nanmah nih kawl hau ti lo. YouTube ah thawngpang ka chia bakin nan phone ah notification lut lai i thawng nan ngei kho colh peng ve lai. I zawnruahnak he subscribe tuah cio ding kan sawm hna. Okay, sia cu pakhat ah kan lut hmasa hna lai i tuzing zong hi ka dam pah lo i ka van khu pah lengmang te lai caah khan nang ka theithiam te lai tiah kan nawl cia hna. ZRA le CC kha kahdohnak a chuak i CC nih Mualkawi khua chungah ummi le Mualkawi khuakam ah ummi sac ralhrang pawl an tlaih dih hna. Eh, sorry, an dawi dih hna. An dawi dih hna i kamhnih karlak kahdohnak ah ZRA lei minung pahnih an thi i CC ralkap nih hriamnam tampi le motor le cycle pawl an lak. Mah thawngpang kha online chungah keimah lawng si loin media tampi media tampi nih an ṭial. Falam media pawl nih cun an langhter lo. ZRA media lei nih an ṭialmi cu lih. Hakha media lawngte nih an langhter i an ṭial. Eka zong zeidah chim ka van duh ti ahcun tette ṭha te kan ngei i an tlaihmi hna le a thimi sorry a thimi hna zong video a lang dih i Molkwe sakhan an lak lio le ZRA pawl an a thimi video zong a lang ko mi. ZRA media cheukhat le Kalay Falam holh in ca ṭialmi le Kawlca in a hmang Kawlca a hmangmi sac ralhrang media pawl nih Telegram ah Telegram ah le Facebook page ah ZRA nih Chinland cozah ralkap an thah hna i an sakhan an lakpiak i an hriamnam ceilak an lak tiin thawng an thanh. Thawngpang dik lo a si. Atu lio ah Chinram chungah a dik lomi thil kan duh lo caah a dikmi thil in aa thlen khawhnak ding caah Min Aung Hlaing kan do i revolution kan kalpi cuahmah lio. Chinland cozah le Chinland mipi nih thil dik kan hmuh khawhnak ding caah le nuhrin covo kan ngeih khawhnak ding caah dothlennak kan kalpi. Asinain media cheukhat le hruaitu cheukhat nih li le hrawhrawl lawngte online chungah li thawng an thanh i ca an ṭial i an phuan. A thi lomi hna an thiter hna, ZRA thi ko hna, Chinland cozah ralkap an thi an ti. Nai zong ah Puite zong an thiter kha Falam media le ZRA media pawl nih. Mai nih a puan hawl le motor zong a rak dih tiin. Zei ka zawn zeidah chim ka van duh ti ahcun Hin tluk in kan ram ah Min Aung Hlaing thil ṭhalo le thil dik lo a kalpi lio ah Chin mino hna le Chin mipi nih chaw le va thaw in Chin mino hna nih nun thap in Min Aung Hlaing kan doh cuahmah lio ah thil dik le bia dik Chin ram ah chuah khawhnak ding ca tiin kan tuar cuahmah kan doh cuahmah lio ah media cheukhat le hruaitu cheukhat nih online chungah li rumro in kan chim i Pathian min tel chih in nizak ngaingai kan si cang. Thawngpang ti khin phuang ve cang hna usih law langhter cang hna usih ti ka duh. E zeiruang dah mah ka van chim ti ahcun ZRA media nih an ṭialmi kha cheukhat nih nan zum rih. CNA thi lo mi an thitermi le cun sac ralhrang media nih an ṭialmi le tu CB supporter media cheukhat nih lih in tungzang mualkawi kong he pehtlai in an ṭialmi poah aa zummi tete nan um rih caah fianternak ka van tuahmi a si. Mualkawi kahnak ah ZRA lei pahnih an thi, hliam a tuarmi kan fiang lo. Hriamnam an lak CC ralkap nih cu vial. Cun nai i G3 an lakmi paoh kha sac ralhrang nih an hmanmi si ka ti cang kha. ZRA le Min Aung Hlaing pehtlaihnak a fek tuk mipi nih nan theih. Nan theih ko buin ZRA a ṭan rihmi Chinmi chungah kan um. Inn le lo a kan dawpiak, kan khangpiak, mipi inn le lo an khang um awk ṭhalo an tuah hna lio ah cheukhat nih ZRA an palnak kan thei lo nan ti rih. ZRA cu Min Aung Hlaing Pyisawṭhi an si bantukin Min Aung Hlaing a ṭanmi an si. Min Aung Hlaing a ṭanmi an si i Min Aung Hlaing a ṭantu ZRA a dirkamhmi le a support mi cu ZR Min Aung Hlaing nan support khi a si. Cucaah ZRA le Min Aung Hlaing he nan dannak pakhat hmanh a um lo timi kha tuzing ah official tein The Chinland Information pa nih mipi sinah chim ka van duh. ZRA tu tiah a ṭanmi le dirkamtu cu Chinland cozah ruah khawhnak ding ah le Chinland cozah a tlau khawhnak ding ah le Chinland cozah ralkap nih sunghnak an hmuh khawhnak ding ah ZRA support rihmi cu Min Aung Hlaing nan support mi le Min Aung Hlaing nan dirkamh mi hi ai khat timi kha tuzing ah vun chim ka duh i a donghnak bik ah nai i ZRA le CC kahdohnak ah ZRA CC ralkap pakhat hmanh an thi lo hliamtuar pakhat a um a fak lo. ZRA lei tu thi le hliam an tam timi kan thei. Hliam belte cu a zat ka theih lo caah ka chim kho lo. Le online chung i li thawngpang te ummi ka The Chinland Information pa nih review ka tuah ṭhan lai i reaction ka tuah ṭhan lai i thil dik ka phuan peng lai caah mipi lungvai vuan in um hlah law timi kha tunia chim ka vun duh. Zeiruang dah man ka chim inbox ah ka halmi tete nan tam tuk caah comment zong ah ka halmi tete nan tam tuk caah khan biafiang ka van langhtermi a si. Okay, a si ahcun guys pahnihnak ka lut hna lai i Tongzang peng ah pa ei sualnak in tualchungmi nu pakhat a nunnak a liam ti thawng kan theih. Tanglei thil thil sining kan zoh tu hna lai. Chinram Tongzang peng Vaivat khua ah khuasami Pi Ning Lam Cing 32 cu kum 32 cu pa chumhmi a ei sual caah a paw fak i nihin June ni 11 ah India ram Manipur ramkulh Churachandpur pengkomh Lamka sizungpi ah a nunnak a liam tiah tualchung mi nih an chim. Lamka hin ZRA pawl umnak hmunhma a si i anmah Tidim mipi khuansanak mipi Tidim ralzam le Tidim an umnak khuapi a si maw? An pehchanmi a luancia caw nithum June nili ah khan lo a kal pah ah thlam ah pa a chum i a ei. Zaanglei sang ah a paw a fak i zawt hram aa thawk colh. Inn ah sii-ai in aa thlopbul nain a zual chin lengmang ruangah zarhpi ni ah khan Chikah khuapi um sizungpi ah an kalpi. Lungfim loin a um ruangah Manipur ramkulh Churachandpur pengkomh Lamka sizungpi ah an kalpi ṭhan i a thin a rawk dih cang caah an thlopbul kho ti lo. Nihin June ni 11 zing ah a nunnak a liam tiah a nunnak liammi Pi Ning Lam Cing he naihniam in a ummi pakhat nih a chim. Lamkah kaa zawn te Chika timi kha Chika kha Tidim peng si i Chinland cozah ralkap nih an lakmi hmunpi kha si mu. A tanglei an van pehchanmi zeidah a si ti ahcun tukum cu ruahsur a tuan i pa zong a zat tuan ve ruangah a si men lai. Pa ei sual ruangah a zaw ti thawng ka theih pah. Nihin zing zongah Lamka sizungpi ah pa ei sualnak in Vaivat khua tualchungmi nu pakhat a nunnak a liam. Cun kan khua pawng i a ummi nu pakhat zong pa ai sual i no ai rawk. Atu i Lamka sizungpi ah ai thlopbul cuahmah ko. Anih zong cu ruahchannak a um tuk lo tiin an chim tiah Tongzang peng tualchung mi nu pakhat nih a chim ve. A nunnak liammi Pi Nang Lam Cing nih a pasal le fale pahnih a liamtak hna. A ruak cu Lamka khuapi in Chika khuapi pawngah a ummi Vaivat khua ah an tlunpi i thaizing June ni 12 ah an vui lai tiah theih a si. Mah hi nizaan ah thawngpang cangcangmi si tuzing ka van langhter. Eka zawn hi zeidah comment pek ka van duh zeiruang dah mah thawng kan thanh hna ti ahcun tukum hi kum dang na tukum kum dang cu June thla June thla hram a thawk si lo i June thla ni hra hnu on thla June thla cheu hrawng lawng ah ruah sur tawn. I tukum cu ruah sur dan hi a dik lo nikhua um dan hi a dik lo i ramtang thil thil zong a caan te ah a par lo a caan te ah a chuak lo caah ṭih a nung ngaingai. Pa a ei sualmi hi vawlei cungah minung an tampi i a hlei in scientist pawl nih an ti dan in cun research an tuah dan le zei ka ti lai thil amah lei nih mipi sinah thawng an thanh ning cun pa pawl ei ah hin zei he dah ral zei he dah ral lo timi tete zong an langhter dih. A hlei in pa ti pawl le arsa hei ti pawl khi a ṭih a nung ngai. Cu pa ti pawl ei ahcun a si khawh ahcun ngapi khi paih peng a ṭha. Zeidah chim ka van duh ti ahcun atu lio ah zawtfahnak rai a tam pah caah mipi zong ei le din zong ah kan i sum a hau i ei sual tete a tam caah a si kho chung in kanmah nih kan cinmi dum chung ummi thil dang te le vegetable vegetable like or fruit mah pawl ei khi cu a pawi tuk ah ka ti lem lo nain ramtang ah a parmi le ramtang ah a chuakmi furpi si caah chungthlia zawtnak a tam. Ramtang ah a chuakmi thil ei ding pawl hin cu i sum deuh hna usih timi zong kha sawmchih ka van i duh hna. Laitlang lei tete zong ah pa a kawlmi le vei pawl a tampi nan um. Thil pakhat khat a can sual lonak hna nan ei ti zong ah rak i ralring law fimkhur tein ei le nan pum zohkhenh i thiam awk timi kha tuzan ca chih ka van i duh hna i dawtnak he nan sinah tlawmpal van langhter chih ka duhmi a si. Nun a dammi le saupi nun a duh komi nih cun ei le din zong sumpa kan hau timi kha chimh ka van duh. Okay, a si ahcun pathumnak ka lut hna lai i pathumnak cu Hakha State cu Division 99 i Division Commander ah sac nih an thim tiah thawng kan theih. Lai thil sining kan lau ka tanglei kan van langhter tawn hna lai. State Administration Council SAC Division 99 i Division Commander Brigadier General Ting Maung Ting Maung Cho cu SAC nih an rian a rian an phuah hnu ah Hakha khuapi hrambu Strategy Brigadier General Saw Win Htun cu Division 99 i Division Commander ah SAC nih an thim tiah theih a si. A tanglei ah a van pehchapmi Chinram khualipi Hakha khuapi hrambunh strategy a simi Colonel Saw Win Htun cu Mandalay ramṭhen Meiktila hrambunh number 99 he ralkap headquarter i division commander ah an thim, tiah CDM a tuahmi Colonel Yin Zaw nih a chim. SAC nih Division 99 i Division Commander Brigadier General Tin Maung Caw cu ral a sungh ruangah Naypyidaw ah an auh colh i a rian i an phuah hnu ah reserve ralkap ah an chiah. Cu hnu ah Hakha khuapi hrambu strategy Brigadier General Saw Win Htun cu Division 99 i Division Commander ah an chiah tiah theih a si. Okay, ka zawn hin comment zeidah pek ka van duh ti ahcun atu lio ah sac ralhrang ralkap an sung thluahmah. An sung thluahmah tikah Min Aung Hlaing nih a ralkap pawl a rian a phuanmi le a thlenmi tam taktak an um. Amah le amah an buai tuk ve cu. Chinmi Chin ralkap le Chin ralkap kan buai bantuk in Min Aung Hlaing ralkap amah le amah an buaimi tam tuk. Hruaitu zong an buai cang tuah. Bo thum a simi bo kha hna an ṭhum hna. Bo kha simi san kha hna an ṭhum hna. Min Aung Hlaing ralkap pawl. Zeiruangah atu lio cu emergency raltuk si caah Min Aung Hlaing nih sung a duh bak lo. Cu lawng si loin tukum 2025 December thla ah thimnak kalpi a tim ṭhan caah Min Aung Hlaing nih Min Aung Hlaing ca cu sung a ngah lo bakmi khi si. Ral an tuknak ah captain maw lai leader an a chiami hna nih a ralkap pawl a sungpi hna cu a rian ṭhum thluahmah hna, thong a thlak thluahmah hna, a bank hna, chuih hna. Le mah ruangah hin Min Aung Hlaing nih mah mah A ralkap pawl cungah thil ṭhalo a tuah caah ralkap tampi zong CDM an tuah an zamnak hin si. I zei si poah ah Min Aung Hlaing ralkap an buai thluahmah cang. Mipi ralkap kan thah kan ṭhawnter a hau i kan cakter a hau. Mipi ralkap an cak chinchin ahcun Min Aung Hlaing ralkap an vaivuan lai, an sung thluahmah lai. Min Aung Hlaing nih an rian phuat thluahmah hna lai. A donghnak ah mah tu kha ral tuk hau te ding phun ka si. Cucaah mipi kan lung dong hlah seh. Min Aung Hlaing ralkap amah le amah karlak zong buainak tampi cang i ralbawi pawl le Min Aung Hlaing karlak zongah i hmuhthiam lonak le theithiamnak i theithiam lonak tampi a um cang timi kha tuzing ah van chim chih ka duhmi a si i Chin mipi kan lung dong hrimhrim hlah seh. A hram kan thawk cang bantuk i a dong tiang dir ṭi hna usih law raldo ṭi hna usih, thlacam ṭi hna usih, chaw le va thaw ṭi hna usih. One in unity timi mu unity and diversity timi lungthin he kan dothlennak he a dong tiang i tel hna usih law a dong tiang kalpi ko hna usih. Kan ram kanmah nih kan sersiam lo caah kan sersiam piaktu ding an um lo timi kha tuzing ah von chim chih ka duhmi a si. A palinak chung kan lut hna lai donghnak PLA PLA nih PL PLA nih sac vanlawng an thlakmi ah a khaltu a mawngtu pakhat a thi tiin an fehter nain a hmun ah ruak pali an hmuh. Tualchung mi an i tel kho tiah thawng kan theih. Nai ah thlanglei Kawlrawn ah PLA, PLA People Liberation Army nih jet fighter Min Aung Hlaing ta pakhat tlaklak an kang i an ka i a kang dih. A kangmi chungah a mawngtu ruak le ru ka hmu ti kha si. Atu ah le a ruak kha ruak tang pali hmu ṭhan a si i thil sining a tanglei kan van zoh tuah hna lai. Shan ramṭhen Palh peng ah People Liberation Army People PLA nih sac raltuknak vanlawng pakhat an kah thlakmi ah a khaltu a mawngtu pakhat a thi tiin an fehter nain vanlawng A tlaknak hmun ah a thimi ruak pali an hmuh kong People Liberation Army PLA in ṭuanvo ngeitu ralkap Ni Ni Caw nih nihin June ni 11 ah a chim. Nizan ah thanmi tuchun ah ka van lang tuzing ka langhter bia mu. Nizan June ni nizan June ni hran chun suimilam 12 le minute 15 tluk ah khan Pal peng Kando khua i a ummi sac ralkap kuttang palek sakhan lak lak kahdohnak le kahdoh lio ah bomb a ra thlaktu sac raltuknak vanlawng pakhat cu People Liberation Army PLA nih an kah i Sapharshad khua chungah a tla. Sac raltuknak vanlawng tlaknak in a khaltu a thi tiah an fehter khawh i vanlawng tlaknak hmun ah a ummi inn pakhat ah a thimi ruak pathum le inn pawngkam ah ruak pakhat tiin ruak pali an hmu tiah theih a si. A thimi ruak pali kan hmuh i a kang dih ruangah vanlawng khaltu ruak hmuh ruak maw a si, vanlawng nih a tlak hna ruangah a thimi tualchung mi dah an si ti timi kan fehter kho rih lo. Ruak pali kan hmu ti tu cu kan fehter khawh cang tiah People Liberation Army PLA in ṭuanvo ngeitu ralkap nih Nini Chaw nih cun a chim. A tlami sac raltuknak vanlawng cu zei bantuk vanlawng dah a si timi fehter ding in an i zuam lio a si i Kando khua i a ummi sac ralkap kuttang palek sakhan lak kahdohnak zong pehzulh in an kalpi cuahmah lio tiah theih a si. Okay, ka zong zeidah comment piak ka van duh ti ahcun atu tiangah Kawlrampi huap in keimah ka theih ni ahcun helicopter dah ti lo cun jet fighter ngaingai tlak lak i an ka ka thei bal lo. Atu kuve ka theihnak a si. Epi zeidah chim ka van duh ti ahcun mipi ralkap he an meng lo, an men lo. Meng Aung Hlaing bantuk in khi raltuknak vanlawng kahnak, helicopter kahnak, sorry, jet fighter ti pawl kahnak, web ti pawl kahnak khi ngei ve si law. Meng Aung Hlaing nih a kan tai ti la lo. Atu i an kah thlahnak hriamnam hi zei bantuk dah vanlawng kahnak dawh su. Meithal kuan bantuk ah choimi vanlawng kahnak in khan kah thlahmi si. Khuaruahhar ngaingai cu si. Hi zei si poah Meng Aung Hlaing nih a vanlawng tiang kan hrawh khawh cang, vanlawng tiang tlak lak kan kah khawh cang. Atu ah a vanlawng chiahnak hmun pawl zong drone in an thlak thluahmah. Ralbawi na pi le pawl zong ralbawi pawl zong an that thluahmah hna, tu an ṭhiphuai thluahmah cang hna. Cucaah mipi kan lungdong hlah seh, tuan do ka chim cang bantuk in khan teinak lei lawngte kan pan cang ko. A lungdong dingmi kan si lo, a lungdong ngam dingmi kan si lo. Kum li, kum nga chung kan lut cang. Atu hnu kum thum li, kum hnih thum ahcun thil tampi a thleng te ko lai i nan lungdongnak, nan ngaihchiatnak, nan mitthli tlaknak vialte he lawmhnak an petu hna le nan hmu kho ti lomi le nan ton kho ti lomi nan chungkhar cheukhat zong rak na rak kan ram ah na kir te lai i nan hmu ṭhan te lai timi kha tuzan chimchih ka van duhmi a si. Kan lungdong hlah seh. Let us fight till the end. A dong tiang fight hna usih timi kha ka bia ka dongter. Tuzing ka chimmi cungah nan thinlung buaiternak maw bia siseh a dangdang a um ahcun ngaithiam kan hal hna. Okay, up here, have fun guys. Zaanglei kan tong ṭhan te hna lai. God bless you all.